우리 중직자들에게 주어진 축복이 있습니다. Hay unas bendiciones las cuales tienen nuestros líderes de la Iglesia. 재앙 막는 복음 중직자입니다. Son los líderes de la Iglesia del Evangelio que 바울이 bloquean los 이 말을 desastres. 했습니다. Pablo dijo esto. 내가 복음을 부끄러워하지 아니한다. Romanos 1:16, no me avergüenzo del Evangelio. 하도 핍박하니까. Porque lo criticaban en gran manera, 이 lo perseguían. 복음은 구원을 주시는 하나님의 능력이다. Y este Evangelio es poder de Dios para salvación. 그래서 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라. Mas el justo, por la fe, vivirá. 이 언약을 도운 중직자가 재앙을 막은 겁니다. Y los líderes de la Iglesia que ayudaron a este pacto bloquearon los desastres. 루트가 이 말을 했을 때 이 말을 도운 중직자들이 세계를 바꾸었습니다. Y vemos que los que ayudaron a esto, a Martín Lutero, cambiaron el mundo 세계 entero. 교회는 문 닫고 있습니다. Las iglesias del mundo están cerrando. 여러분이 재앙 막는 중직자 돼야 되겠습니다. Y ustedes deben de ser los líderes de la Iglesia que bloqueen los desastres. 실제로 한국 교회도 문을 닫고 있습니다. De manera real, las iglesias de Corea también están cerrando las 재앙입니다. puertas. Son desastres. 이것 막는 중직자 필요합니다. Hacen falta líderes de la Iglesia que puedan bloquear esto. 그래서 중직자 시대를 여는 겁니다. Por eso hemos abierto esta época para los líderes de la Iglesia. 긴 말할 필요 없이 중직자는 세 가지를 알아야 됩니다. No hace falta extenderse mucho. Los líderes de la Iglesia deben de conocer tres cosas. 서론을 모르면요, 서론 인생이 끝나질 않아요. Si no conocen la introducción, no van a acabar su vida y van a estar solamente en la introducción de la vida, nada 그렇죠? más. ¿Es así o 서론을 no? 모르면 내 인생이 서론밖에 안 돼요. Si no conocemos la introducción, mi vida solamente será 서론 una 알아야 introducción. 이제 본론을 들어가는 거예요. Debemos de conocer bien la introducción para entrar en el desarrollo también. 중직자 여러분이 진정으로 복음 전하는 목사님, 여러분 교회 목사님이라면 정말 감사해야 돼요. Si los pastores de la Iglesia son los que predican de verdad el Evangelio, deben de estar sinceramente agradecidos. 그 이유, La razón de esto 세계 재앙은 목사에게서 시작됐기 때문입니다. porque los desastres del mundo comenzaron mediante los pastores también. 답을 내겠습니다. Voy a dar la respuesta de esto. 7대 재앙을 부른 유대인 지도자, Los líderes judíos que trajeron esos 7 desastres. 이스라엘의 7대 재앙을 불러왔어요. Trajeron esos 7 grandes desastres en Israel. 그렇기 때문에 여러분이 복음 전하는 목사님을 만난 것은 후대를 두고 축복이에요. Por eso, el haberse encontrado con pastores que predican el Evangelio es algo de verdad muy importante que deben de conocer bien. 두 번째입니다. Segundo punto. 로마 복음화를 막은 초대교회 지도자입니다. Los líderes de la iglesia primitiva que bloquearon la evangelización de Roma. Es sorprendente, ¿verdad? 세 번째입니다. Tercer punto. 세계 전쟁을 만든 중세죠. 로마 교회 지도자입니다. Vemos que son los líderes de la Edad Media de la Iglesia de Roma que 목사에게 시작해요. trajeron desastres y guerras. Esa responsabilidad está sobre los pastores. 자, 유대인들 보세요. Veamos los judíos. 여러분 이미 알고 계시지 않습니까? ¿Ya ustedes saben esto bien o no? 창세기 3장, 6장, 11장을 모르니까 원죄를 모르는 거예요. Como no conocen Génesis 3, 6 y 11, no conocen lo que es el pecado original. 그러니까 믿음으로 구원받는 이 말이 이 유대인 지도자들은 도저히 이해가 안 된 거예요. Por eso los líderes
judíos no podían entender que la salvación se recibe mediante 얼마나 인간이 위기에 빠졌는가 하면 La gracia de 오직 그의 이름만 불러라 하는 말이 이해가 안 되는 거예요. Por eso es que no entendían que tenían que clamar solamente a ese nombre para recibir la salvación, 원죄가 뭔지 모르니까. por no conocer el pecado original. 원죄를 잘 모르니까 구원이 뭔가도 몰라. Como no conocen el pecado original, no conocen tampoco lo que es la salvación. 구원이 뭔가 모르니까 오직 믿음으로 한 말, 은혜로 구원받아 이해가 안 되는 거예요. Y como no conocen la salvación, no conocen que es por la gracia de Dios y por fe. 그러니까 거의 불신자 수준이라 불신자 말이 더 맞게 보이고 불신자가 들을 때 유대인 말이 맞아요. Y por eso tienen prácticamente el mismo nivel de los no creyentes, y los no creyentes al ver la situación pareciera que los judíos estuvieran en lo correcto, 재앙이 뭔가 모르니까. por no conocer lo que son los 자, desastres. 믿음으로 구원받는다. 행함으로 구원받는다. 불신자가 들을 때 어느 게 맞겠어요? Cuando los no creyentes vean esto de que se recibe la salvación por la fe o por las obras, ¿qué sería 이런 식으로 correcto? 지도자들이요. 원죄가 뭔지 모르고 영적인 문제가 뭔지 모르고 사탄이 뭔지를 모르는 거예요. De esta manera es que no conocen qué es el pecado original, no conocen tampoco el problema espiritual ni la esencia de Satanás. 끔찍하지요. 사탄의 망대가 되는 거예요. Sorprendente, ¿verdad? Tienen las torres de Satanás en ellos. 끔찍합니다. Es algo que da miedo. 예수님이 설명했어요. Jesús mismo lo explicó. 마태복음 12장 26절 30절. Mateo 12, 26 al 30. 마태복음 12장 43절 45절. Mateo 12, 43 al 45. 아무도 모르게 이 사단은요. 우리 속에 들어와 집을 지어버린 거예요. Nadie conoce esto, pero Satanás entra en nuestra vida y construye una casa. 망대를 세워버린 거예요. Levanta esas torres. 예수님이 하신 얘기입니다. Es lo que Jesús dijo. 이스라엘 지도자가 예수님께 질문했을 때 Cuando los líderes de Israel le preguntaron esto a Jesús, 뭐라고 질문했냐? ¿qué preguntaron? 사탄 얘기를 왜 하느냐? ¿Por qué hablas de 또 Satanás? 12장 그랬어요. En Mateo 12 dijeron eso. 뭘 또 귀신을 쫓아내느냐? ¿Y por qué echas fuera a los demonios? 똑같아. 지금 교회가 똑같아. 그런 질문한 거예요. Es la misma pregunta que están haciendo ahora incluso. 망할 수밖에 없어요. No tienen más remedio que perecer. 바울이 가서 복음 전하는 데마다 꼭 방해되는 게 유대인이에요. En cada lugar donde Pablo iba a predicar el Evangelio, los judíos se oponían. 심지어 그 복음 받은 유대인인데도 계속해서 유대인의 법을 지킨다는 거예요. Lo peor de todo es que habían recibido el Evangelio, pero aún así, con todo, decían que tenían que guardar la ley judía. 그렇지. 할례는 받아야 되는데. No, pero sea como fuere, tenemos que recibir la circuncisión. 그렇지. 이방인하고 식사하는 건 안 돼. No, sea como sea, no puedes comer con los gentiles. 말 됩니까? ¿Tiene lógica? 이거를 누가 부추겼냐? 사도들이 부추겼어요. ¿Y quién decían esto? Los apóstoles mismos. 로마 복음을 막는 거예요. Bloquearon la evangelización 몰랐지. de Roma, sin saberlo. 망대보다 더 큰 사탄의 요새가 되버린 거죠. Y llegan a ser esas fortalezas que son incluso mayores 고린도 a las torres. 10장 4절 5절에 기록되어 있어요. Y vemos como en 2 de Corintios 10, 4, 5 aparece. 사도행전 11장 1절 18절에 고넬료 집에 간 걸과 시비 걸었어요. Incluso le atacaron en Hechos 11, 1 al 18, porque fue a casa de Cornelio. 갈라디아 2장 11절에서 20절 사이에 보면요. 베드로도 그렇고 야고보도 그렇고 심지어 바나바까지 그랬어요. En Gálatas 2, 11 al 20, vemos como Pedro, incluso Bernabé, 로마 복음을 hablaban de esto. 못할 뿐만 아니라 막았어요. No es que no evangelizaron Roma, sino es que bloquearon la 본인들이 evangelización de 막은 줄 Roma. 모르는 거예요. Ni siquiera sabían que habían bloqueado esto. 그걸 보고 사단이 있다는 걸 모르는 것 같은 말이에요. Y eso es lo mismo que decir que no saben que Satanás estaba venciendo. 장로님들, 중위자분들, 여러분 교회가 복음 전하는 교회 있다는 사실이 얼마나 놀라운 사실인 걸 모르면요. 재앙도 모르고 사단도 모르고 복음도 아무도 몰라 죽는 거예요. Ustedes como líderes de la iglesia que no sepan que están en una iglesia que tiene el evangelio, es que es como no conocer la existencia de Satanás, ni los desastres ni nada. 재앙의 시작입니다. Las iglesias se están cerrando ahora mismo, son los desastres de la iglesia actualmente. 교회 의사들이 팔려서 갈 데 없어서 쌓여 있다고 합니다. Están vendiendo tantas sillas en las iglesias que no tienen lugar porque las están acumulando y no tienen dónde comprarlas, porque las iglesias están cerrando. 2030년까지 3분의 1이 없어진다고 합니다.
Dicen que un tercio de las iglesias de Estados Unidos desaparecerán antes del 2030. 유럽에는 언급의 가치도 없습니다. Y en las iglesias de Europa ni siquiera ven la urgencia de este 큰일 problema 났죠. ya. Es un problema grave, ¿no? 막아야 돼요. Hay que bloquearlo. 이걸 알아야 되는 겁니다. Hay que conocer esto. 서론을 알아야 서론 인생이 끝이 나는 겁니다. Hay que entender bien la introducción para no quedarse en la vida en la parte de la introducción nada más. Hay que recordar esto sin falta. 이 로마 교회는요 가장 붕괴했을 때 아닙니까? 로마 국교가 기독교가 됐단 말이요. 이렇게 된 겁니다. Podemos ver que en Roma en ese momento ellos declararon el 이때부터 cristianismo como la 타락했어요. religión oficial. Desde ese 딴 momento 타락이 comenzaron 아니요. a corromperse, no con otras cosas. 조건 싸움을 시작한 거예요. Comenzó a ser una batalla de autoridad eclesiástica. 지금 뭐 조건 싸움 안 합니까? Pues 똑같아요. no se hace la batalla entre las autoridades eclesiásticas, es lo mismo. 시작해가지고 말이죠. 난리가 난 거예요. Y vemos que solamente se centraban en eso y era un problema muy grave. 예수님은 이렇게 설명하고 있습니다. Jesús explicaba esto. 사탄의 왕국. Es el reino de Satanás. 요한복음 16장 11절 14절. Juan 16, 11 al 14. 4장 4절 5절. Segundo de Corintios 4, 4, 요한복음 5. 8장 44절. Juan 8, 44. 너희 애비 그랬어. Dice, vuestro padre el diablo. 무시무시한 일 나와야 됩니다 여기서. Es algo que da miedo, deben de salir de esto. 두 번째입니다. Segundo punto. 여러분이 본론을 알아야 응답이 시작됩니다. Deben de conocer el desarrollo para que 그렇죠. puedan recibir las respuestas. ¿Es así o no? 본론 알아야 응답이 시작이라니까요. Deben de conocer el desarrollo para comenzar a recibir respuestas. 그 본론이 뭡니까? ¿Qué es ese desarrollo? 하나님은 잘 보셔야 돼요. Deben de conocer esto bien. 언제든지 현장에 있는 중직자 통해서 회복시킨 겁니다. Vemos que siempre a través de los líderes de la iglesia restauró esto Dios. 알아야 받는 거예요. Deben de conocerlo para recibirlo. 출애굽기 18장 1절에서 21절에 하나님은 이드로라는 사람을 통해서요. 로마 이제 애굽의 모든 저주를 막는 역사를 시작했어요. En Éxodo 18, 1 al 21 vemos como a través de Jetro Dios bloquea todos los desastres de Egipto. 10가지 기적은 애굽의 10가지 재앙을 무너뜨린 겁니다. Y vemos que esos 10 milagros destruyó por completamente esos 10 desastres. ¿Es así o no? 여호수아 2장의 기생 랍 한 명 통해서요. 재앙을 무너뜨리기 시작합니다. Josué 2, 1 al 16 vemos que a través de una persona Dios destruyó todo eso por completo. 사무엘상 1장 9절 10절 11절에 여자 한 명의 기도가요. 어떤 일이 벌어졌습니까? Y vemos 1 de Samuel 1, 9 al 11, ¿qué pasó a través de una 이 mujer? 망대에 있어야 되고 이 속에 들어가야 되는 겁니다. Y deben de levantar esta torre y deben de conocer esto muy bien. 여기서 난 인물이 사무엘입니다. Vemos que quien conocía esto fue 사무엘이 Samuel. 살아있는 동안 전쟁이 없었더라. En el tiempo que Samuel estuvo vivo, no hubieron guerras. 사무엘이 살아있는 동안 사무엘을 본 사람은 하나님을 믿었더라. Los que estuvieron vivos cuando vieron a Samuel creyeron en 이 사람이 Dios. 다윗이라는 인물을 만들 때의 장면입니다. Y podemos ver que cuando se formó esto es lo que tenían en ese tiempo ahí. 여기에 이세라는 인물이 있습니다. Vemos que ahí estaba Isaí. 누가 뭐래도 현장에 있는 중직자가요. 허감 막는, 재앙 막는 주역이었어요. Digan lo que digan, vemos que hay protagonistas para bloquear los desastres en esto. 알기만 하면 됩니다. Solo tienen que conocerlo. 사단은 인간에게 망대를 세우고요. 사단은 인간의 조직에 요새를 만들고 사단은 국가에도요, 사회에도 왕국을 세워서 무너뜨리는 겁니다. Lo que Satanás estaba haciendo completamente es levantar esas torres, esas fortalezas y esos reinos de Satanás para derrumbar a las personas. 응답을 정확하게 알아야 돼요. Por eso deben de conocer concretamente esto para recibir respuestas. 여러분 아시다시피 이 중직자 한 명 통해서 어떤 일이 벌어졌습니까? Como ya saben muy bien, ¿qué pasó a través de un líder de la iglesia? 선지자가 살아나고요. Se levantaron 엘리야가 살아나고요. sacerdotes, Elías y Eliseo 도단성 revivieron. 운동이 일어나고요.
Se levantó el movimiento en total. 아람 나라를 싸우지 않고 이기고요. Sin ni siquiera pelear, vencieron contra Aram. 중직자 한 명의 헌신이 Por la devoción de un solo líder de la iglesia. 어마어마하죠. Es algo muy, muy grande, ¿verdad? 중직자 몇 명의 결단입니다. Es la determinación de varios líderes de la iglesia. Determinaron algo. 왜냐? 아니까. ¿Por qué? ¿Por qué lo conocían? 왜 포로된지 아니까. Porque sabían, porque estaban como cautivos. 이사야의 언약이 뭔지 아니까. Sabían cuál era el pacto de Isaías. 그래서 어떤 정도 결단 내렸습니까? Por eso, ¿qué determinaron hacer? 죽는 게 두렵지 않다 알았습니다. No tenían miedo ni siquiera a la muerte. 이거는 무서운 결단입니다. Es una determinación que da miedo. 바벨론의 사람 싹 다 그랬어요. En Babilonia fue siempre así. 불 가운데 들어가면 죽잖아요. Si entran dentro del fuego, mueren, ¿verdad? 그래도 괜찮다고 했습니다. Aún así está bien, dijeron. 사자굴에 들어가면 죽잖아요. Si entraban en el foso de los leones, morirían. 감사함으로 기도했어요. Con acción de gracias, oró. 에스더는 이렇게 말했어요. Esther dijo esto. 내가 꼭 이 일을 성취시키겠다가 아니고 죽으면 죽겠다라고. No es que voy a hacer esto sin falta, sino si perezco, que perezca. 이게 중직자 여러분이 붙잡아야 될 언약입니다. Eso es lo que ustedes como líderes de la iglesia deben de tomar. 완전히 세계의 흑암이 꺾이는 일이 벌어져 버렸어요. Y vemos que se levantaron esas obras completamente para destruir esto en el mundo. 결국 뭡니까? ¿Qué es? 로마 16장 사람들. Las personas de Romanos 16. 이 언약을 그대로 누린 사람이 루트를 도운 성주라고 말해요. Y las personas que tomaron esto correctamente, vemos que fueron esos lores que ayudaron a Martín Lutero. 세계를 바꾼 겁니다. Cambiaron el mundo entero. 결론입니다. Conclusión. 결론을 아는 자에게 하나님은 빛의 경제를 주시는 겁니다. A los que conocen esa conclusión, Dios les da la economía de la luz. 서론을 알아야 인생 승리 시작됩니다. Deben de conocer correctamente la introducción para que comience la 결론을 vida. 알아야 응답이 시작되는 겁니다. Deben de conocer el desarrollo para que reciban 결론을 respuestas. 알면 빛의 Y si 경제가 conocen 회복되는 겁니다. la conclusión, van a poder recibir la economía de la luz. 이게 뭡니까? ¿Qué es esto? 극소수의 핍박받는 전도자를 도우는 겁니다. Había una pequeña minoría, pero vemos que fueron los que ayudaron a los evangelistas. 대부분의 지도자들은 이렇습니다. 이 속에서 빠져나온 사람. La mayoría de líderes fueron así, pero salieron de esto por completo. 대부분의 지도자는 이렇습니다. La mayoría de líderes de la 이 iglesia fueron así. 사람들에게 핍박받는 지도자. Eran líderes de la iglesia que fueron perseguidos. 대부분 지도자는 이렇습니다. La mayoría de líderes fueron 이 así, 사람들에게 누명선 지도자. pero ellos fueron líderes que fueron acusados falsamente. 도우세요. Ayúdenles. 빛의 경제 회복될 겁니다. Restaurarán la economía de la luz. 확실합니다. Es algo seguro. 뭐 다른 거 다 빼고라도요. Aunque quitáramos todas las demás cosas. 말도 안 되고 사람들 이해도 못하는 언약을 잡은 인물이 아브라함 집에서 나와야 되는데 안 나왔단 말이에요. Quiere decir que no conocían esto correctamente de la familia de Abraham, pero apareció una persona que no podía salir de ahí. 한 명이 나온 거예요. Pero apareció una persona ahí, 요새 José. 이걸요 양사방에서 핍박을 해요. Lo atacaron por diversos lados. 심지어 막 가족 형들도 핍박. Incluso los mismos hermanos le atacaban. 죽이려고 했으니까. Lo querían matar. 이래 가지고 이 사람이요 노예로 가게 됐죠. De esa manera él fue como un esclavo. 거기 갔더니 말이요 누명 세워가지고 감옥으로 보내버려. Y al ir ahí podemos ver que lo atacaron falsamente y lo enviaron a la 근데 prisión. 요셉은요 총리가 됩니다. Pero sin embargo, José llegó a ser gobernador. 이 요셉을 사실상 도운 사람은 없습니다. En verdad, no hubo nadie quien ayudara a José. 왕이 요셉을 도왔는데 세계보호망이 났어요. El rey ayudó a José y esto 어떻게요? hizo que la evangelización del 전 mundo se 세계를 levantara. 먹여 살리는 빛의 경제가 회복되고 Vemos que se restaura la economía de la luz, que salva al mundo 꼭 entero. 놓치지 마셔야 돼요. No pueden perder esto para nada en absoluto.
이 사람을 누가 도우겠습니까? ¿Quién ayudaría a estas personas? 살인자, 도망자인데 Era un asesino que estaba en 이걸 fuga. 알고 No, 있는 사람이에요. personas que conocían esto. 이 사람을 도운 사람에게는 어떤 일들이 벌어졌습니까? Las personas que conocieron esto de verdad, ¿qué es lo que pasó? ¿Que les ayudaron? 중요한 축복이 나오죠. Aparecen bendiciones muy importantes. 가나안 땅 들어가서 세계 복음하는 축복을 누리게 된 겁니다. Vemos que entran en Canaán y disfrutan de esas bendiciones de la evangelización del 특히 mundo. 빛의 경제 회복돼요. Especialmente se restaura la economía de la luz. 여러분들은 빛의 경제를 회복해야 될 주역이 확실합니다. Es algo seguro que ustedes son los protagonistas que van a restaurar la economía de la luz. 여러분 교회 목사님이 마음껏 전도운동 선교를 할 수 있는 만큼 여러분들이 경제 축복받아야 돼요. Por eso tienen que recibir las bendiciones de la economía de la luz para apoyar a los evangelistas. 한 명만 더 예를 들겠습니다. Pondré un solo ejemplo más. 복음을 진정으로 깨달은 바울입니다. Pablo, que descubrió sinceramente el evangelio. 하나님은 이 바울을 돕는 로마서 16명 사람에게요. 로마 복음화라고 하는 축복을 줬어요. Estas personas que estaban aquí, Dios les dio la bendición de poder hacer la evangelización de Roma. 특징이 뭡니까? ¿Cuál es la característica de esto? 경제를 회복시키는 거예요. Restauró la economía de la luz. 중직자분들은 지금부터 하시면 돼요. Líderes de la iglesia desde ahora deben de hacer esto. 이 언약 딱 붙잡고 여러분들은 영육간에 힘 얻을 수 있는 3집중 지금도 하고 있어요. Tienen que tomar el pacto y tienen que hacer las 3 concentraciones. Incluso deben de estar haciéndolo ahora mismo. Solamente deben de hacer esto. 3집중하세요 그냥. Hagan las 3 시간이 concentraciones. 짧들 길들 상관없어요. Sea un tiempo corto o largo, no importa cuánto sea. 아침에 5분도 괜찮습니다. Está bien aunque sean 5 minutos por la mañana nada más. O en la noche 5 minutos nada más. 그러면 낮에 5분도 괜찮습니다. Y durante el día pueden hacerlo 5 minutos y está bien. 틀림없이 세 가지. Y es indudable que vendrán estas respuestas. 여러분은 진짜 재앙 막는 시작이 되어지고요. 재앙 막는 응답이 되어지고 재앙 막는 빛의 경제가 온다 이게. Podrán recibir de verdad para bloquear los desastres y podrán recibir la economía de la luz. 여러분의 업, 직업, 산업에 이게 일어납니다. De esa manera en sus negocios, oficios, tienen las 3 여러분의 configuraciones 사업이 ya. 세계를 살리는 플랫폼으로 딱 바뀌어요. Y se levantarán para poder salvar el mundo como una plataforma. 그건 줄 알았는데 가보니까 빛이 있어요. Pensaban que eran solamente eso, pero vamos a esos lugares y hay luz. 그 빛을 찾아갔더니 안에 엄청난 보화가 있어요. Y vemos que dentro de eso hay un gran tesoro escondido. 하나님과 통하는 안테나가 있어요. Es la antena que comunica directamente con Dios. Eso es lo que tienen que tener como líderes de la iglesia. 그러면은 여러분은 이걸 해결하는 산업인이 돼요. Por eso deben ser los empresarios que solucionan esto, las 3 respuestas. 문제, 갈등, 위기 막는 산업이 돼요. Los problemas, conflictos y crisis serán empresarios que bloqueen eso. 예, 틀림없습니다. Es indudable. 왜 세계교회는 문 닫을까요? ¿Por qué cierran las iglesias del mundo? 응답을 못 받아서 그런 거예요. ¿Por qué no han recibido respuestas? 왜 그럴까요? ¿Por qué? 그리스도께 주신 것 안 하기 때문입니다. Porque no hacen lo que Cristo nos dio. 필요 없는 거 100% 하고 있습니다. Hacen al 100% lo que es innecesario. 1%를 하더라도 그리스도께 주신 거 해야 돼요. Aunque sea un 1%, debemos de hacer lo que Cristo nos dio. 틀림없습니다. Es indudable. 우리는 마가다락방 시작해서 지금요 계속되면서 5천 종족까지 갔습니다. Comenzamos desde el aposento alto de Marcos y estamos siguiendo ahora hasta las 5.000 tribus. 틀림없습니다. Es algo indudable. 여러분 통해서 세계 살리는 역사 분명히 있게 될 것입니다. Por eso, ciertamente a través de ustedes se levantarán las obras que salvarán completamente al mundo. 기도하겠습니다. Oremos. 하나님께 영광 찬양을 드립니다. Dios, te damos la gloria y la alabanza. 중직자 시대에 열어주심을 감사드립니다. Gracias por haber abierto esta época de líderes de la iglesia. 이유 있는 중대원 열어주심을 Y 감사드립니다. gracias por haber abierto este máster de líderes de la iglesia, que hay una razón muy importante para llevarlo a 모일 cabo. 때마다 하나님의 새 은혜가 넘치게 하옵소서. Cada vez que nos reunamos, tengamos una nueva gracia de Dios que sobreabunde. 새로운 흐름을
보게 해 Que 주옵소서. podamos ver una nueva corriente también. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo. Amén.